Республикӑна коронавирусран хӳтӗлекен вакцинӑн черетлӗ парти килнӗ. Спутник V тата Эпивак корона. Пӗтӗмпе Чӑваш Енре пӗрремӗш прививкӑна 100 000 ытла ҫынна тунӑ. Вӗсенчен ҫурри 60 ҫултан иртнисем. Вакцинацие лайӑх йӗркеленисен йышӗнче Вӑрнар районӗ. Унти тухтӑрсен ӗҫӗ-хӗлӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Район больницинче куллен ялсене тухса ҫӳрекен мобильлӗ ушкӑнсем йӗркеленӗ. Пӗр кун маларах участокри врач е вырӑнти фельдшер вакцинаци тума кӑмӑллисен списокне хатӗрлет. Тухтӑрсем вӗренӳ учрежденисене, тӗрлӗ пӗрлешӗве ҫитеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пациентсене ялти фельдшерпа акушер пункчӗсенче йышӑнаҫҫӗ. Прививкӑна пӗрмӗшне питӗ лайӑх ирттертӗм. Пӗтӗмпе кӗлетке ҫӑмӑлланса кайрӗ. Питӗ культурно, нимӗн те аптӑрамарӑм. Нимле температура та пулмарӗ ман. Питӗ хама хам та сисмерӗм эп, мӗнле иртсе кайнине те. Пурте килсе ҫакӑн пек прививас тӑвас ҫав чирӗ ҫавах хӑваласа ҫитет пире. Халь ӗнтӗ тӗнчипе вӑл укҫа кайса парса илес тӗнчерен илсе килес вӑл чире. Халь пире муритлес кунта Раҫҫей халӑхне. Вот. Пуян ҫынсем каяҫ, килеҫ. Специально кайса укҫа тӳлесе илсе килеҫ Вот. Кунта пирӗн простой ҫынсен айӑплӑ чирлес пек вара. Кама вара тухса ҫӳреме йывӑртарах, ун патне киле пыраҫҫӗ. Тухтӑрсем малтанах пациентӑн сывлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Унӑн хӑйне лайӑх туймалла, шӑнса пӑсӑлмалла мар. Енчен те шала кайнӑ чирсем пулсан вӗсем аптратмалла мар. Тухтӑрсем медицина автобусӗпе ҫӳреҫҫӗ. Вӑл яла ҫитсенех халӑх пуҫтарӑнать. Коронавирусран сыхланас текен нумай. Вӑрнар тӑрӑхӗнче пурӗ 14 пине яхӑн ҫынна вакцинацилеме палӑртнӑ. Паянхи кун пирӗн Вӑрнар районӗнче вакцинаци планӗ 25% тултарнӑ. Ытларах ӗнтӗ пирӗн население прививаться давать вырӑнта или фельдшерский акушерский пунктра, или мобильный пункт вакцинацинче, или же килте. Вакцинаци аван пынине тухтӑрсем вырӑнти пуҫлӑхсемпе тата фельдшерсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленипе сӑлтавлаҫҫӗ. Ҫынсем те яваплӑха туяҫҫӗ. Республикипе вара авӑн уйӑхӗ вӗҫне мӗнпур халӑхӑн 60 процентне чиртен хӳтӗлемелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Татьяна Иванова, Вадим Владимиров.